too epic to be true. Tänavused võistlejad said oma fännidega kohtuda musitseerides linnapargis. Peredega oli korraks mõnus aega veeta ja laul sai ka uue kuue. Vanilla Ninja rõõmustas kokku tulnuid veel oma ajaloolise jäätisega. Karlsplatsil on hetkel käimas muusikaprojekt, kus linna südames asub kõikidele mängimiseks klaver. Koos professionaalse pianistiga esinesidki tüdrukud seal fännide rõõmuks oma võistluslauluga. Das ist sehr gut, sehr powerful, sehr kraftvoll. Ja, ich auch. Also wir freuen uns gleich auf live. Genau, das soll erstmal live zu sehen, das ist wunderbar. Warum liebt ihr Eurovision? Oh, das ist schon bei mir eine lange Tradition. Ich habe das schon als Kind geschaut. Why do you like Estonia? You are our volunteer. Well, I haven't been to Estonia yet, but I really hope that I'm going soon. And I'm really happy to support the Vanilla Ninjas. And I was really happy to actually be delegation host. And I've met so many nice people already, all of them, of course. And yeah, I'm really happy. Entschuldigung, darf ich fragen? Mina räägin täitsa eesti keelt. Mina elan iga päev Viinis juba 20 aastat ja tegelikult on nii tore, et midagi sellist toimub, sellepärast ma tulingi kaema. Et ma pean ausalt tunnistama, et ma tegelikult suur Eurovisiooni fänn ei ole, aga ikkagi on tore, kui midagi toimub. Kui suur sündmus Eurovisioon siin Viinis ja Austrias üldse on? No ta on ikka väga populaarne, et linn on juba rahvast täis ja möll käib. Kas teil ongi kevaditi siin niimoodi, et pargid on rahvast täis, toimub palju üritusi, vaatasime mingit toidufestival on. Kas see on Austria traditsioon, et inimesed tulevad välja looduses? Ja see on väga, et kui ilm juba läheb ilusaks, siis istutakse muru peal ja võetakse väike vein ja see on väga traditsiooniline, jah. Me Eestist, Tallinnast. Kui tore tulite siia kohe Eurovisioonile meile kaasa elama? Muidugi tulime, jah. Kui suured Eurovisiooni fännid te olete? Väga suured, jah. Miks teile Eurovisioon meeldib? Sest nii palju on seda meeleolu, seda kultuuri jagamist ja selles mõttes, et väga nagu hea vibe on siin. Vabadust, jah. Kuidas teile Eesti lugu tänavune meeldib? No väga meeldis ikka, jah. Minu playlistis on kogu aeg mängimas, jah. Kes teile veel tänavu meeldib? Soome meeldib, Taani meeldib, tegelikult hästi palju lugusid. Montenegro meeldib ka, jah. No Kerli, mis nad arvavad teie jäätistest? Kott on täie või kast on täitsa tühi? Täitsa tühi ainult jää on alles. Ma tundub, et meeldib. No ütleme, et see küsimus, et teil on, kas see vastab tõele, et teil on päriselt oma jäätis või see on mingisugune legend? No, absoluutselt kõik ajakirjanikud, kellega me intervjuusid oleme teinud selle Eurovisiooni möllu raames, kõik küsivad selle kohta. Ja neid intervjuusid on praeguseks ikkagi 100 tükki vähemalt olnud, nii et see teema pakub huvi. Nad ei suuda uskuda tavaliselt, et see on võimalik. Nad arvad, et me ajame mingit jama. Ja nad arvavad ilmselt, et te ajate mingit jama ka, et teil on farmi omanik pundis. Ja see on ka selline tore ja lõbus fakt, mida on võib-olla keeruline kokku viia alguses. Kuulge, kuidas siis selline vabas õhus laulmine ja nii paljude lõbusate fännidega kohtumine teile tundub? Te ju igapäevaselt niimoodi vist ei tee Eestis vähemalt. No ei õnnestu jah selliseid asju kogu aeg teha, et väga tore oli. Nagu ma ei oleks arvanud, et nii palju esiteks inimesi tuleb ja tegelikult klaveriga seda lugu pole üldse kunagi saanud esitada. Teil on pered on siin, lapsed on kaasas. Teete peredega ka teatud mõttes ajalugu ju? Vist küll, jah. Ei julge kokkugi lugeda, palju meid on siin, aga meid on väga palju. Ja samas on see miski, mida ju meenutada tõesti 20 aasta pärast näidata, et meie titakesed olid Eurovisioonil, et see on ikka tore. Kuulge, osad teie elukaaslastest ja abikaasadest ju laulavad ka. No Kerli, kui palju tuleb kodus ette, et Taukar õpetab, et ole laval nii ja tee naa ja palju sa teda kuulad? Ma arvan, et ta väidab vastupidist, aga ma huulan ikka teda tegelikult väga palju. Just nagu peamiselt nagu liikumise asjus, kuna tema ju mängib bassi, eks ole, siis see on selline nagu ühine nimetaja, et mina võib-olla ei osanud nagu bassiga nagu rockida kohe, et kuidas see on cool, et võib-olla tõstaks selle bassi hästi kõrgele ja kuidagi teeks nii, aga et ta näitas kohe selles mõttes ikkagi õiged nagu muusid ette, et mida tuleb bassiga teha, nii et selles mõttes oli hea. Kuulge, aitäh, ma jätan teid siin nautima, sest inimesed vaatavad mind juba vihase pilguga, et ma nagu võtan nende aja teiega suhelda ära. Jäätis sööma, söövad lõpuni, nii et kõik hästi vaat nii nägemad, et vaata igal pool, kuhu vaatad, keegi sööb jäätist.
so delicious. It's the best. What do you think? It's been a lifelong dream for us to taste this ice cream. What an iconic piece of pop culture. Really, do you know the history of this ice cream? Yeah. We do. We are lifelong fans of Vanilla We've Ninja. been fans for a long, long time, so we knew that this was sold in Estonia. Now we're excited to taste it here. It's very, very delicious. I'm very glad to see it. And the performance was so beautiful. I'm really excited about it.